Bismillahirrahmanirrahim. Nyatakan. Assalamualaikum ya Syekh. Assalamualaikum ya Syekh. Assalamualaikum ya Syekh. Malabat Syekh masuk sana. Assalamualaikum. Tanya sini teh. Syekh, saya mau nanya Syekh lagi Syekh. Pangapunten Syekh. Udah pergi apa belum nyai tersebut saya di sini? Nyai siapa? Itu, yang itu tuh, yang tadi. Ini Syekh kan? Yang tadi Syekh. Yang perempuan itu? Masih. Di mana? Di kamar. Di dapur. Tapi kenapa dia tuh nggak mau itu Syekh, nggak mau ngomong. Kamu diganggu. Tapi dia mau pergi nggak sih Syekh? Dipindah alam aja ke Syekh. Kasihan keluarga ini sama si Dede kadang kegirapan kayak gitu. Jadi biar dia itu tuh banyak temannya di sana. Ya, sama Syekh aja. Tarik. Mana perempuan itu? Coba Syekh, masih ada kan? Perempuan, sini teteh. Gini ke. Iya. Gini ke Mark. Mark terus. Terus Mark. Bisa. Coba tarik Syekh aja, dipindahin aja biar si teteh ini nih nggak ada gangguan, si Deden juga nggak ada gangguan. Tangannya saya mau disambung sama tangannya Syekh. Nggak usah. Walaupun saya tarik juga dia akan balik lagi. Dia akan balik lagi. Dipindah alam aja Syekh. Gerbang. Emang dia punya gerbang? Enggak kan? Jadi biar banyak teman-temannya dia di alam sana. Atau diislamin tuh Syekh. Nggak bisa, nggak mau dianya. Nang kerjakan. Biar dia itu tuh nggak ngeganggu. Caranya supaya beda, caranya gimana Syekh? Kalau bela mana contohnya biar nggak ngeganggu? Kan udah minta maaf. Coba Syekh ditanya Syekh sama perempuan itu Syekh. Kayak gimana gitu? Maunya apa kayak gitu Syekh? Dia nggak mau bicara. Gak mau bicara. Tapi dia seneng banget sih ngeganggu kayak gitu. Ya walaupun ada di sini kalau bela mana masing-masing kan ya terserah kan kayak gitu sih. Tapi kalau ngeganggu kan otomatis. Dia mau ngeganggu lagi nggak gitu sih ke badan teteh ini sama si Dede? Coba tanya sih. Tanya aja sih cobain. Biar nggak mau ngomong. Dari tadi saya bilang kayak gimana? Apanya? Bukannya saya bilang dari tadi abang mau. Iya tapi disuruh pergi mau otomatis ntar pergi sih ya. Balik lagi. Balik lagi kalau disiram sama air doa. Bisa juga antarnya dia balik lagi kalau pagernya ini udah rontok. Intinya supaya biar nggak ngeganggu aja Syekh. Gimana tuh Syekh? Coba tanya sama dia Syekh. Jangan ngeganggu lagi gitu. Coba kalau masing-masing sih sebodoh kalau masing-masing malah. Tapi kalau ngeganggu kan otomatis ke badan, ke si Dede keganggu gitu. Hilangkan was-wasnya. Saya tahu itu doang. Tapi kadang ke si Dede itu kadang dia itu tuh kan ke si Dede tuh sampai bangun kegirapan kayak gitu. Gimana tuh Syekh? Dirinya sendiri yang was-was. Gitu. Tapi si perempuan tersebut nggak mau masuk lagi ke si teteh. Jangan disentuh. Apanya? Kalau kamu menyentuhnya dia tidak mau masuk. Oh gitu. Berarti seharusnya kayak gimana sih? Biarkan saja dia masuk sendiri. Oh gitu ya. Oh. Suruh masuk aja sih biar kelar sih. Ini ada di depan.
Gak mau saya. Karena hati si teteh ini udah kuat ya. Tapi dia tadi bisa masuk sih. Karena mungkin apa hati si teteh ini nih was-was kayak gitu. Oh gitu teh kuncinya. Lemen. Kuncinya hati ini teteh sing kuat, orang bisa mancing, orang bisa ngeganggu teteh. Tapi lamun was-was mah mancing, ayo Pikiran ganggu. lagi anu kagak aja pikiran Iya. anu. Iya saya. Berarti Tetap nganu nih anak tuh. berarti si perempuan tersebut kira-kira masih ngeganggu nggak sih? Coba ditanya sih, tanya biar kebuka. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong. Ditanya sih. Dia bungkam aja. Oh. Iya. Jalan satu-satunya diminumin air aja ya. Satu keluarga ya. Iya. Jadi dia itu tuh biar masing-masing kan ya saya. Emang dia tuh menempat di sini tuh Syekh. Apa dia itu cuma ngikut doang? Orang dianya di si perempuannya ditanyanya sulit banget ya. Dipindah bisa pindah alam Syekh. Pindah yuk bareng-bareng susah. Biar dia itu tuh biar nggak di sini maksudnya. Jadi kalau di sini kan percuma ngeganggu lagi entarnya. Kalau makin lemah kayak gitu. Karena udah kuat ngeganggu kayak gitu. Jadi dia biar di pindah alam tuh banyak temennya, jadi ngobrol sama teman-temannya kayak gitu. Dia di sini sendirian kan? Iya kan? Pindah saja ya. Syekh yang mindahin ya. Tarik aja Syekh. Bismillahirrahmanirrahim. Ada di dapur kan Syekh? Oh, bismillah. Nyai punten pindah. Cukup. Pindah alam. Banyak temennya di alam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Hutan rimba, gerbang kebuka. Banyak kuntilanak, banyak temennya buat nyanyi buat si perempuan ini. Allah. Nyai pindah Nyai. Pindah Nyai. Tidak bisa keluar lagi. Gimana sih? Udah pindah sih? Masih? Apa udah? Udah. Dia mau sih? Hah? Dia balik lagi ke sini lagi? Enggak kan? Hah? Terus gimana sih? Minumin aja. Tapi dianya kalau nggak mau pergi kayak gitu, nggak mau pindah tuh kayak gimana? Tadi padahal kan udah ditarik sih. Kok nggak tahu? Saya ketim pindahnya si perempuan ini enaknya di mana sih? Saya aja lah yang mindahin lah. Biar saya kan tahu ke perempuan ini ketarik gini nih kayak gitunya. Sama saya mau nggak mau kayak gitu tuh. Kalau ke saya kan bisa dipindahin kayak gitu tuh langsung. Jadi ntar saya minumin semuanya kan kalau bila mana udah nggak ada dia kan. Jadi rada tenang semoga kayak gitu saya buat ibadah juga. Kalau ada dia, kalau bila mana dianya itu tuh ngeganggu ke badan ke si dede percuma teribadah juga keganggu. Pindah aja Syekh, pindah. Bawa kemana tuh Syekh? Pindah gerbang goibnya. Buka aja Syekh lah sekalian Syekh. Biar keluarga ini tenang. Ya Syekh. Saya nggak mau. Kenapa Syekh? Hah? Jadi intinya gitu aja, minumin aja. Begitu aja. Dia udah menghuni di sini, Syekh. Udah lama. Coba saya lihat aja digituin ke saya. Udah lama di sini. Oh, emang dia tempatnya di sini tadinya.
Hmm. Orang dia nggak mau ngomong ya. Kenapa saya tuh cegah-cegah dia lah waktu dia mau masuk tuh saya. Iya ya. Kenapa nggak suruh masuk aja biar kebuka ya? Tapi enggak sih, ini juga dia si teteh ini udah kuat kan, udah diisi kayak gitu mah, insya Allah. Apa teh? Hah? Nggak mau masuk, dia nggak mau masuk. Kuat lah. Kali Udah orang kuat, Sang. pikiran kita mah. Baca istighfar bahagia. Menurut saya bagusnya gimana? Ya itu. Dianya mau Ya, apa ya, sih mau kira-kira tidur sih? Si perempuan ini mau apa sih? Tanya. Nggak mau diganggu. Oh, berarti nggak mau diganggu, jangan ganggu si teteh keluarga ini aja gitu saya. Nyai, kalau bila mana nggak mau diganggu, Nyai pengen di sini atau tapi jangan ngeganggu ke keluarga ini masing-masing. Dia ngangguk enggak? Syekh. Diam aja. Nyai ngomong iya enggak, kalau enggak dialihin sama Syekh nih. Dia diam aja, Syekh. Alih dipindahin aja, Syekh. Enggak mau. Mungkin di sini ada sesuatu ya, Syekh. Apa gimana tadinya, Syekh? Coba lihat di rumah ini. Enggak ada sesuatu. Nyai, saya pindah lagi, saya pindahin aja ya. Saya aja sih yang mindahin. Kenapa saya nggak mau mindahin? Nggak mau dianya. Emang kalau nggak mau tuh dia itu tuh nggak mau pindah gitu. Kalau ditarik, otomatis kan kalau ditarik ketarik saya. Pindahin aja, tapi jangan ganggu lah, nggak apa-apa lah. Sebenarnya, nyai, perempuan hadir. Ini kini wali ini siapa? Wali nih. Wali nih kini kampung kini. Di tembok. Buyut tebok. Sebenarnya khususin hadrati buyut tebok. Pakel ya. Pakel. Udah. Al-Fatihah. Bismillah. Hadir buyut pakel, hadir. Buyut pakel. Wadon puniki nate ngeganggu malih. Amun ngeganggu malih dipindah saus buyut. Pindahkan saus buyut. Prepon iku seh. Enten buyut pakel. Wenten buyut sinten? Di tembok. Buyut tebok. Nggih. Si wadon ini ku prepon niku? Wadon ini nurut. Sampun. Boten ngeganggu malih. Diam aja. Otomatis semoga enggak ngeganggu lagi ke badan-badan ya. Saya. Ya. Berarti kudu diminumin semua keluarga ini. Ya begitu udah gitu aja. Nyai, punten jangan ngeganggu lagi. Jangan ganggu keluarga ini. Ya. Unjuk maaf. Maaf. Betul kesan. Udah minta maaf. Semoga dimaafin. Gimana, Seh? Udah berarti beres. Ya udah, Seh, kalau bila mana kayak gitu, Seh. Turun mohon. Tarik, Teh. Mau dia, Seh? Masuk. Hah? Dia nggak mau masuk. Dia mau kemana? Ke komandannya? Mau ke situ? Jangan ke situ. Jangan ke situ. Seh, nih saya mau tanyakan di kamar tersebut nih, Seh, di kamar ada apanya sih, Seh? Selain makhluk itu, apakah ada barangnya, apakah ada apanya kayak gitu, Seh? Nggak tahu. Coba dilihat, Seh, ada apa, Seh? Di kamar tuh, apakah ada sesuatu, apakah cuma makhluk itu yang mengganggu badan si teteh tersebut kayak gitu?
Tidak ada, berarti makhluk tersebut teh saya ya. Berarti makhluk tersebut. Kadang makhluk tersebut masuk ke si teteh. Oh iya sih. Saya tuh warik bisir saya dialih saya. Kenapa sih? Dia ingin ngomong. Tapi jangan masuk ke si teteh. Oh, dia pengennya ke situ aja. Ya udah ntar aja lah saya gampang. Jangan masuk ke dia dulu kayak gitu. Ntar saya masukin nanti nggak apa-apa. Ya saya. Tapi dia marah-marah nggak sih? Kalau masuk ke situ tuh kadang kayak tadi marah-marah kayak gitu. Marah-marah. Coba aja. Iya saya. Terus di serimpet bisa di tali kalau dia ntar masuk ke si teteh kalau dia marah-marah dia hajar sama saya aja. Ya, jadi biar dia itu sopan kayak gitu tuh saya. Jadi bagusnya kayak gimana kalau di sini ada kesalahan kan bisa minta maaf kan kayak gitu. Ya. Mungkin dia juga lagi ngedengerin, ya kan saya? Gitu aja ntar. Jadi baik aja kayak gitu. Ya udah ntar gampang sih. Kalau dia nggak mau masuk ke sini malah. Cukup sih. Alhamdulillah cukup. Waalaikumsalam.